Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, haree ba kampu futsal iha Dili laran ne'ebé loroloron nakonu ho joven sira hodi halo jogu, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste iha vontade hakarak servisu hamutuk ho ekipa Asosiasaun Futsal Timor-Leste hodi promove foin-sa'e sira-nia talentu iha área futsal no dezenvolve atividade desportu ne'e. Ha'u-nia liafuan ba ita-boot sira, espera katak nafatin ho espíritu ida kooperasaun di'ak, espíritu ida desportivu, atu kompetisaun ida la'o di'ak. Ha'u ohin ko'alia ho vise-prezidente Federasaun Futsal, ha'u hanoin katak futsal agora nia rating ou partisipasaun ne'e boot tebes. Se ita haree kampu futsal sira iha Dili ne'e la mamuk. Kuaze loroloron iha atividade. Entaun ne'e sinál ida ke di'ak katak futsal iha futuru di'ak. Ne'ebé Kámara Komérsiu la'ós haree de'it ba vida negósiu nian, maibé presiza mós hamutuk ho instituisaun seluk tau atensaun, tau matan mós ba atividade desportiva sira ne'ebé maka ita-nia joven sira, klube sira, iha entuziazmu, iha talentu, hakarak kontribui ba dezenvolvimentu desportu Timor, i mós hamorin Timor nia naran iha kompetisaun internasionál sira. Jorge Serrano mós enkoraja joven sira ne'ebé envolve an ona iha atividade futsal atu nafatin esforsu an, nune'e bele dezenvolve talentu hanesan futebolista. David Gonçalves, GMN.